Kumpipate nihna bung 17. Israel kumpipa Hosia, Juda kumpipa Ahaz a kum 12na a lal kumin, Elah tapa Hosia Israelte tungah Samaria ah a lal pan a, kum 9 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou tak a hih a, himahleh ama a Israel kumpipate bang zenin zaw a hih kei. Assuria kumpipa Salmaneser in a va dou a, huchiin Hosia a sikha a hong hi a, siah a pia hi. Assuria kumpipan Aigupta gam kumpipa So kianga mi sawlin Hosia thuguk 10 ana theikhia a, a kum chin a a piak zel bangin leng Assuria kumpipa kiangah siah a pe kei behlap lai a, huaiziakin Assuria kumpipan suangkul ah hensa in a khum ta hi. Samaria pukna. Huchiin Assuria kumpipa gam tengteng a tuan suak vek a, Samaria ah a hoh tou a, kum 3 a um khum hi. Hosia kum 9 a lal kumin, Assuria kumpipan Samaria a la a, Assuria gam ah Israelte a pia, Halat, Habor, Gozan lui leh Media khuate ah a koih hi. Huchiin ana omna uh bel Israel suanten Aigupta kumpipa Pharo khutnuai apan Aigupta gam apan a pi khepa Toupa a Pathian uh tunga thil a hihkhelh ua, pathian dangte a lau ziak uh ahi. Toupan Israel suante maa ana delhkhiaksa namte thuzoh leh Israel kumpipate dan thusehte a zuih zawk ziak uh ahi leng ahi. Israel suanten Toupa a Pathian uh tunga thil hoihlou tak a gukin a hih uhi. A khoteng uah galvil na mite insang apan kulh nei khopite phain mun sangte a bawl uhi. Mual sang tengah pathian limte leh singhing teng nuaiah suangphuhte phutin Asherah songte a bawl uhi. Huai mun sang tengtengah Toupan amau ua a delhmangsa namte hih bangin gimlim a hal ua, Toupa hehsak dingin thil gilou a hih lai uhi. Toupan a kiang uah, hichibang thil hih kei un, a chih milimte na leng a sem uhi. Toupan dan zuih ding na pipute uh ka piak leh ka sikha zawlneite zanga ka hon theihsak bang zelin na omdan gilou uh leh ngatsan unla, ka thupiakte leh ka dan thusehte zui un, chiin Israelte leh Juda zawlnei chih leh muthei mi chih zangin a theisak hi. Huchi pipiin leng a zui nuam kei ua, a pipute un Toupa a Pathian uh gingta nuam lou a, a ngawng uh a khauhsak mah bang un a ngawng uh a khauhsak uhi. A dan thusehte a pi leh pute uh toh a thukhun a kiang ua a thu theihsakte a nial ua, thil ginalou a zui ua, bangmahlou phet a hong hita uh. A tungthu ua Toupan amau bangin zaw hih kei un, ana chihsa a kiang ua namte a zui uhi. Toupa a Pathian uh thupiak tengteng a leh ngatsan ua, bawngnou lim sun nih a bawl ua, Asherah song a bawl ua, vana om tengteng a bia ua, Baal na a sem uhi. A tapate uh leh a tanute uh meitawnin a lutsak ua, aisan leh bum a ching ua, Toupa hehna tokthou dingin a mitmuhin thil hoihlou hih dingin a kizuak uhi. Huaiziakin Toupa Israelte tungah a heh petmahin a heh a, muhphaklouhna dingah a suanmang a, Juda nam kia lou ngal a omta kei uhi. Judaten leng Toupa a Pathian uh thupiakte a zui kei ua, Israelte bawltawm dan thusehte a zui zota uhi. Israel suante himhim a deihta kei a, amau a hihgim a, amah a muhphaklouh ua, a suanmang masiah lok mite khutah a pia hi. Israelte leh David inkote a hihna uh a paihsak ta ngala. Huchiin Nebat tapa Jeroboam pen kumpipa dingin a bawl ua, Jeroboam in Israelten Toupa a zui uh a hawlkawi ua, a hawlkawi a, thil gilou thupi mahmah a hihsak hi. Israel suanten Jeroboam thil hihkhelh bangbang a hih sam ua, Toupan zawlnei tengteng zanga ana gensa banga a muhphaklouhna a, a suanmang masiah huaite a paisan ngal kei ua. Huchiin Israelte amau gam apan Assuria gamah a pi ua, tuni tanin huai gamah a om lai uhi. Israel ah Assuria te a teng uh. Assuria kumpipan Babulon khomite, Kut khomite, Ava khomite, Hamath khomite leh Sepharvaim khomite, a thukhak a, Samaria khote ah Israel suante mun a luahsak a, huchiin Samaria gam a luah ua, a khuate ah a teng uhi. Huai lai a a om tung un hichi ahong hi a, Toupa laudan a siam kei ua, huchiin Toupan a lak uah humpinelkaite a sawl a, khenkhatte a keilum uhi. Huchiin Assuria kumpipa kiangah, Na lakkhiak a Samaria gam khuate a na koih namten hiai gam Pathian omdan a thei kei ua, huaiziakin a lak uah humpinelkaite a sawl a, ngai dih, hiai gam Pathian omdan a theihlouh ziak un a that uh, a chi uhi. Huchiin Assuria kumpipan, Huai a sal a na pite uh lakah siampu khat pi unla, hong om sam henla, aman huai gam Pathian biakdan sinsak hen, chiin thu a pia hi. Huchiin Samaria gam apan a pite uh lakah siampu khat Bethel ah a va teng a, Toupa laudan ding a sinsak hi. Himahleh nam chihin amau pathian chiat a kibawl ua, Samari miten mun sang a na bawl inte ah nam chihin amau omna khua chiat ah huai a pathiante chiat uh a koih uhi. Babulon miten Sukkoth Benoth a bawl ua, Kuth ten Nergal a bawl ua, Hamath ten Asima a bawl ua, Ava miten Nibhaz leh Tartak a bawl uhi. Sepharvaim miten pathiante Adrammelek leh Anammelek kiangah a tate a hal uhi. Huchiin Toupa laudan a siam ua, a lak ua mi neu pente mun sang siampute in a bawl ua, mun sang inte ah amau adingin thil a lan uhi. Toupa a lau ua, a pi khiakna gam ua namte hihdan bangin amau a pathiante na a sem uh. Tuma lam a a hihdan bang un tuni tanin a hih lailai uhi. Toupa laudan a siam kei ua, Toupan Jakob suan Israel a chihte kiangah, Pathian dangte zaw lau kei unla, amau be kei unla, amau a kiangah a kithoih sam kei un. Toupa thilhihtheihna thupitak lah banzak hial a Aigupta gam apan nou hon pi khepa amah laudan na siam zawk ding uh ahi, amah na biak ding uh ahi, amah kianga na kithoih ding uh ahi. Huchiin dan thusehte, vaihawmte, dante, thupiakte a hon na gelhsaksate tangtawnin na pom gige ding uh ahi. Pathian dangte laudan na siam ding uh ahi kei, na kiang ua thu ka khun pen na mangngilh ding uh ahi kei. Pathian dangte leng laudan na siam ding uh ahi sam kei. Toupa na Pathian uh laudan na siam ding uh ahi. Huchiin na melma tengteng khut apan aman a hon hunkhe dia, chi a thu a khun a, amau adia Toupa thupiakte, dan thusehte, vaihawmte, dan bawlte a zui tuan kei uhi, a chi hi. Bangchi mahin leng a zui nuam tuan kei ua, tuma lama a hihdan bang un a hih lailai uhi. Huchiin huai namten Toupa a lau ua, milim bawltawmte uh na leng a sem lai uh. Huchi mah bangin a suante uh leh a suante uh suante tanin leng tuni tanin a pi leh pute uh hih bangin a hih lailai uhi.